Están en su canal Dementes Deportivas, toda la información del mundo del deporte. Y nuevamente Fede Valverde aparece, así que vayan haciendo el Balón de Oro para el uruguayo. Federico es el amo del Santiago Bernabéu, lo pone patas arriba con todo lo que hace. Ídolo absoluto del madridismo. Fede Valverde ha completado su transformación de pajarito halcón después de unas brillantes y decisivas actuaciones. El Real Madrid no sueña, convence en el campo y la gente lo disfruta. Todos brillan, ya sean suplentes o titulares. Con Karim Benzema en la enfermería, Carlos Ancelotti alineó a Vinicius, Rodrigo y Valverde en la punta de lanza del equipo blanco y debido a sus altos rendimientos, la afición se olvida por momentos del actual Balón de Oro. De esta manera reaccionó la prensa española al golazo de Federico Valverde. El diario AS España escribió: golazo de Valverde, el líder desata una tormenta. Arrollador el Real Madrid que no deja reaccionar al Sevilla. Casi celebrando el segundo gol, cae el tercero, no podía faltar él. Trayazo de Fede Valverde desde la frontal como no podía ser de otra manera para reventar la portería visitante. Se viene abajo el Santiago Bernabéu. El diario Marca España escribió: vayan encargando un Balón de Oro para Fede. ¡Qué misil, qué zapatazo, qué golazo de Federico Valverde! Otro más de Valverde desde fuera del área, máximo goleador del Real Madrid en la liga con 6 goles. ¡Qué barbaridad del uruguayo! El diario Mundo Deportivo escribió: 2 minutos salvan al Real Madrid ante Sevilla. El gol de Valverde mató al Sevilla y resucitó al Real Madrid. El uruguayo marcó el 3-1 con otro disparo marca de la casa. Ahí sí que se acabó el partido porque el Real Madrid ya no dejó que se jugara más y el Sevilla se dejó llevar hasta el pitido final. El diario Sport escribió: el Madrid gana de memoria, Fede Valverde sabe que todo lo que dispara desde fuera del área acaba en gol. ¡Qué golazo que ha marcado hoy! No se olviden de suscribirse al canal y darle clic a la campana para que puedan recibir las notificaciones.